fait pour dormir à côté de Daniel. Elle me dit, c'est pas Daniel, c'est le chien, il a un problème. En plus, fallait qu'il le fasse opérer. Elle me dit, c'est le chien, il a un problème. Et moi, je disais, bah, Daniel, il y va. Hein. Alors, c'est des trucs au fond du palais ou dans le nez, je sais pas qu'il fallait qu'il y enlève. Je sais pas s'il avait des gosses, on a vu personne. Je sais pas s'il avait des gosses. Non, il en a pas, lui. Hein? Mais non, puisqu'il a dit quand mes amis viennent avec leurs enfants, il n'y a pas de problème. Ah oui, non, mais de toute façon, Il a dit avec les enfants, il n'y a pas de souci. Avec ces chiens-là, au contraire, c'est les chiens les plus il n'en réputés avait pour pas. ça. Bon, il était pas bien vieux. Hein. Il avait 25 ans. Et s'il a fait ça. Et pour tous les nez plats comme ça ronfle. Et tu imagines toute la tripotée qu'elle a chez lui ici. Il a intérêt de dormir au 4e étage. Hein. Il ronfle le chien. Non seulement sa lutte, mais aussi le barrage qui lui permettra de profiter de son personnel. Bah, si toute la famille se met à ronfler comme ça. Ça a mieux tes bras, Anaïs, tu vois. Elle est super, cette crème. C'est cool, non? La hanche posée. Ah, mais moi, même là, en ce moment, j'en ai plus. Ah, oui. Mais j'en prends.